How about Uphole? Thokoza Makhosi. Thokoza. Makhosi, ndizapha ndinengxaki. Phaa endlini. Indodam andiyazi noba ndizothi akasandithandi okanye akasandifili but ikhona into phaa, ne? So noba iinyanga zintathu ngizaqenqeleka mani Makhosi akandibambi akandiphuzi like nix ingathi akasekho interested kum. Ngoku Makhosi ndizapha kuwe ndifuna uconfirm apha. Ndinamagama apha abantu baqondileyo ncam. Yabo? Cause hey baske ba indoda. Thokoza. So ke ngoku Makhosi ndifuna phaa undibuze lapha emathambeni akho ba. Kunomqhapuzo banqanela Nigeria thanatswa something like that. No Phumela. Yabo Makhosi. Yabandiva masamathambo so ndifuna la magama nje ngikhayele bangomphi depa anye noba ngomphi. Okay, hayi ngizakhangelela. Okay, Athini Makhosi? Athi Makhosi athini? Imakham khandiphinde ndirole jasi nje kokugqibela. Yho, Ntoni Makhosi? Makhosi awunokuza kaloku kodwa ndihleli apha. ithi ngubantwana lo ngubani lo Nomqhapuzo? Unomqhapuzo Makhosi? Nomqhapuzo. Friends are fake. Hayi nomqhapuzo. Ithini laa nto ikhona Makhosi? Imajonga, I think bebeye phi because ingathi iye yaphuma yataka apha ne. Bebeye ikhona le ndawo Makhosi yaphangela uphuma nomsebenzi. Bethilo bana uphuma nomsebenzi ne ugqibo kwakhe bikhona enye hotel besithi bana uya kuyo kanti le Makhosi akekho ngokundithetha nawe. Uhambe nomsebenzi wophangela ngapha nanoba enanarha na kanye because ngibona PS apha ne i-short for ngubani Makhosi kodwa ikhona ihotel ebizwa ngu-PS wakhe waxelela bana ikhona ihotel aya kuyo ku-PS. Andinaxesha la hotel mna Makhosi uthe uyosebenza. Ke uye ke usisiza ne because ukhumbula ikhona enye athi izithi dlo zam khona enye emini Makhosi sumamaza kaloku. Bekutshiwo kaloku ne bana beyoyenza inwele beyokuncedisa uhambe uyoyenza inwele. Ngoku mana ukundikhala ipiginye hamba. Hayi Thembela. Kangena hamba. Uyikaka. Hamba. Ngase ndikutshiselana le nto. Hamba wena. Jonga sisi. Yoposta ngawe ngaloo. Yoposta wena. Bawumuntu wesangoma.